Ndizomvetsa chisoni kwambiri kuona mene boma limanamira kuti lizathana ndi katangale, koma chaka kumatha mpaka tele moyo wakutha osaona kusintha kwina kulikonse. Pali zinthu zina zomwe zimaoneka kuti katangale uyu sikuti amalawi amafuna kuti akhale akatangale, koma system imene boma limagwiritsa ntchito imapangisa kuti amalawiwo aziona kuti option ndi kupanga katangale. Mundimvetsetse chimene ndifuna kunena. Izi zimayambira kwa president akamangoyang'ana nkhani zina ndi zina za dziko osamaona ma details amene zinthu zikuchitikira m'maofesi. Tiyambe kubulema president. Wachiwiri tibuleme nduna imene inasankhidwa yogwirizana ndi zimwe department ikuchita. Zinthu zina ndikupasa mchisanzo MRA. Kuli katangale amene amachitika ku MRA. Osati chifukwa choti amalawi amafuna zipereka katangale, koma chifukwa kuti ndondomeko za boma sizabwino. Inuyo ngati mungagule galimoto kunja yabwera pa boda, mufuna kuombola, mtima ufuna kuombola muli nawo, koma muzapangika force kupereka ndalama kwawo chifukwa mufuna kuti mupeze thandizo limene likukanika kuti lingokhala straightforward. Vuto ili a president nduna zawo ndiye amene ali olephera chifukwa akanali ang'ana vutoli. Ndipaseni chisanzo. Inu mukhoza kugula galimoto ku South Africa, mubwera nayo ku Malawi, mukafika pa boda mufuna kuombola, koma mukafika pene pa japo simupita direct pa office kuti ndabwera ndi galimoto ndifuna kuombola. Akuzani kapeze na agent akupangireni ma calculation kuti galimoto yanuyo value yake ikhale ndalama zingati. Ma calculation awa alipo kambirana sopano chifukwa muzikhala mukamenya kuti mwagula ndalama zingati, kuti ndi ya chaka chanji, kodi misonkho pamafunika. Pali zinthu zina zimene sizifunika kuzipanga complicated. Aziku za misonkho azitana za misonkho akuti 30% ya msonkho wakuti, 10% ya msonkho wakuti, 100% ya msonkho wakuti. Why all that nonsense? Because mukamauza anthu kuti exercise duty ndama mwakuti, carbon tax ndama mwakuti, chan zonse zimene mapanga zija, that's rubbish. That's rubbish. Zinthu zimona zipanga categorize kuti galimoto ya chaka chakuti kufika chaka chakuti izi yenera izichitidwa motere, galimoto yo ya nyowani ya chaka chakuti kuzafika chaka chakuti izichitidwa motere. Chimene chikuvuta kuti zinthu zizikhala complicated, munthu akafika pamene paja akumana ndi agent amuza kuti amwene galimoto yanu iyi ndi ya within 10 years, ndiye pamenepa malita angati 2.5 akapanga masamu akupeza mwina 8 million. Ndiye munthu chakona kuti 8 million ikuchuluka, tingapangibwa njira yake. Pamenepa ndiye kuti mtengo wake pamenepa pa pofuna tikambiyani mabwana mkati. Agent apita kwa mabwana munthu kuti akwanitsa kuti akhoza fewa nthumba titani feyo ndiye yathu 500, ndiye tofunika wa ku DPC. Amati ku DPC amati chani kaya kupulatira kulikuluko, cholinga choti akayiponya kuja kwa akayipanga approve. Ndiye kuja munthu oyenera kuti apange approve nayenso amakhala ndi calculation yakuti galimoto iyi yamwene ndi Fortuna ikagulidwa ku South Africa imakhala 400,000, mtengo li galimoto ilipilidwe ndi 32 million msonkho kapena 28 million msonkho. Ndiyo customer jakauzidwa kapena mwini waka galimoto jakauzidwa zimakhala zoti ine galimoto anga sinagule 400,000, ndegula 280 kapena ndegula 320 kapena
ndagula wani chakuti mene iye wagulira. Nde value imene mukunenayi mukuiona mukuti pa internet kuti imagulisidwa bwanji kumene koko sizikugwira. Nde amakakamizika munthu iso pano kupanga deal ndi anthuwa kuti okay kuti akupangireni approve mtengo otsikirapo ndiye kuti afuna ndama mwakuti waku office ku DPC Blantyre. Nde uyu akupereka ndama ku Blantyre kwa munthu wina amene amuchita contract kuti amene akakhala pa office muna 2 o'clock ndi amene akaione ndi kuipanga approve. Ndiye munthu chatumizidwa ndalama zina ziperekedwa kwa mabwana ankati apapa pa office. Ndalama zina zipita kwa agent. Kenako aisisa value galimoto ija ndi kuipanga approve. Ndiye munthu cha ailipira ndalama ija mocheperako. Zina awagawira anthu aja. Kadangale uyu ngati munthu uli minister amene uli mbali imene iye yazimenezi ukuyenera ukhale oziwa chimene ukupanga. Chifukwa kadangale uyu akhoza kutha mutangweka system imene aliyense azipanga follow. System ilipo koma sikupangidwa enforce. Mwachisanso mukhoza kuchita kunena kuti galimoto ili yonse imene ili yakale sitikuipanga recommend kuti anthu azigula. Ndiye ngati mubweresa galimoto yakale kaya galimotoyo ndi ya engine yaikulu bwanji, this doesn't matter. Kaya ndi 3 liter, kaya ndi V8, kaya ndi jan, this should not matter. Chifukwa what matters nzoti munthu uja akabweresa galimoto azigula mafuta nkumagwirisa ntchito mu galimoto mwake. Amene azipindula ndi boma limene likugulisa mafuta. Simple, take it as that business. Nde ngati mukunena kuti tipange discourage anthu kugula magalimoto akale. Ndiye galimoto iliyonse yakale kuzafika 2010. Mtengo ukhala 2 million. Kaya ndi galimotoyo ya chaka chanji koma ikangoti yalekeza 2010 kubwera kumbuyo mtengo ndi 2 million. Osamauza anthu kuti ayi carbon tax ndawo mwanguti, exercise duty ndawo mwanguti, msonkho wakuti ndawo mwanguti. That's nonsense. Ingunena nchilungamo kuti galimoto ya dzina la mtundu uno kandi galimoto yoti ili ndi dzina lorani. Koma ngati ili yochokera kale kuzafika mu 2010 mtengo wake ndi 2 million. Ili yosoyambira 2010 kuzafika pano mtengo wake ndi 1 million. Munthu uja akabwera akamagula galimoto azidziwa kuti chaka cha galimoto yangayi mtengo omwe ndikalipira ku Malawi ndi ndawo mwakuti. Size yakukula kwa galimoto isapange kukhala chifukwa choti chifukwa munthu umasankha wekha kuti ineyo sindikonda galimoto zazikulu ndi makonda yeng'ono. Ndecho sankha chili ndiwe usankha size ya galimoto imene ukutani ukufuna. Koma uziziwiratu kuti chaka chimene galimoto iyi inapangidwa ngati chili chosadusa 2010 ndikalipira 2 million. Ngati ili yoti inayambira 2010 kufika chaka chimene tilimo chino ndikalipira 1 million. Azingoziwira akangobwera ndi galimoto pa board azingopita pa office straight. Ndabwera ndi galimoto ya below 2010. Azingomoza okay banki ndiyo kapengeni deposit pamene mbwelese slip. Nkhani ati office aja akatenga materials za galimoto ampangire mapepala. Simple as that. Pasakhale agent ipanga di value ipanga di chani izizi zibungobweresa umbava. Anthu akungolemera awa amene akumazi chawo phunzira pa office. Si zinthu zoyenera kuti zizipangidwa ayi. Ngati boma lingopanga chinthu chimozi kuti amene aliyense akagula galimoto kunja mtengo wombolera galimoto usamatengele dzina la galimoto. Munthu uzisankha wekha kuti ineyo ndikufuna Honda kapena ayi ine ndikufuna chani Toyota. Zosankha zonezo ndi zako. Koma ngati ili Fortuna ndi makonda ako. Ndiye wina wakagula yaying'ono wina wakagula yayikulu. Awa ndi makonda a munthu. Chimene inu mungapange ngati boma ndikungoyena kuti galimoto ina ili yonse imene ili masaluni kapena ili yonse imene ili marole mitengo yake role ya size yako tufika pakuti ndi mwakuti. Masaluni awa size ya chakuti ya size ili yonse ya chaka chakuti kufika chaka chakuti ndi ndama mwakuti. Basi munthu azingobwera pa office ndikulipira ndikutenga katundu wake kumakapugwisa ntchito. Simple.